Sir, nono puilano chini Kok TV ni koktwma lamsogo tini Dena Kwpra o tini BJP Janata Party bai Tipra Motha tini chopro laimani kisa nukjagwi thangkha, tamoni bagwi chopro laikha? Ang chini Kok TV ni wngwi ang nwng bai da kwrwng horwi tongo sir, khe sagadi. Acha, puilano khulumkha chini Kok channel no, norokno ani hamjakma yapharo, tai khulumung yapharo. Ang Khowai jilani President Janjati Morcha ni Biswajit Rupini. Tini chwng Janjati Morcha kaisa meeting khwlaimani, Birmohon Debbarma Janjati Morcha President chini 26 Asrambari Mondolni. Bini nogo just chwng chengdrop meeting, just 10 theke 15 minute ongkha suru. Sir, o jorao koitorok time baji tongna? Omo 1ta ba 2ta rok wngnai. Omo angbo time, omo time aswk romwi manliya, karon jebabe hamla wngkha, sei karone gori nainani porjonto chini thani somoi manliya chwng. Hinkhe jebabe chono attack khlai paikha Tipra Mothani gunda bahini rok. Omo Tiprasa kiching Tiprasa rwlaio mani tini no puila mokol baithang bai nukha haisa. To thansa hinwi ringnai rok ba, borok ba Tiprasa no yak twi sanani to chaliya. Omono ang ninda janogo ani Khowai Jela Janjati Morcha pokho theke. Ang je Tipra Mothani gunda bahini rok jebabe akromon khaikha, borokni je akromon jebabe khlaimani, amo jotono norokni madhyome no duniya nukthung, je chini, je Tripura basi nukthung, borok tamkhe mane Bharatiya Janata Party ni karyakarta ni upor hamla khaikha. Sir, tei kaisa kok wngkha kai, o jorao je o chopro lai tongmani, o je tungphla lai tongmani, o jorao Tipra Motha le khorok bwswk phai, abo hai khe chopro phaikha? Borok 25 theke 40 jona moto borok. Borokni thani o onek latha kotor kotor ebong sorni manwi tongo. Omo sana moto ya borokni jebabe ostro twi phaikha, jebabe attack khaikha. Sir, er pore bo tam tamo khoti wngkha norokni je o jinis potro? Acha, khoti nini duita gari damage. Omo norok video ba norok photo nukha na social media o. Jebabe ani gari no jebabe swbai sibkha. Tarpore chini mandal president je kaisa gari reserve twi phaimani, o gari no jebabe swbaikha, ebong karyakarta ni bike, 11ta theke 14ta jeta bike, o bike rok ba bike scooty no jebabe dera rikha, jebabe khoti khlaikha, o khoti puron tak sabo rinai? Sana thangkha hwnkhe. Omo ki Tipra Motha rinai, na Tipra Motha ni gunda bahini rinai, ba o je manwi malkhung, je omorok ba borokno tamo khlaikha, ba Bharatiya Janata Party ni karyakarta le borokno tamo hinkha? Borokno to Bharatiya Janata Party ni meeting o borokno sechama bo kwrwi, hima bo kwrwi. Hwnkhe sir, o jorao je abo hai tungphlai tongmani jorao aro naimwthang rok to de tong? Naimwthang 300 meter hakchalo tongmani, borok bo uansugwi maya je borok omtwi bebohar khlaiya nwnwi. Jebabe chwng arokha doptor ni oro je police bahini ni oro chwng khnakha je police rokno porjonto borok humki sumki ri phailaikha. Hwnkhe sir, o jorao je choprolai tongmani o jorao sabo sabo dukhu mankha, sabo sabo eba sak derakha, aborok le bobo hai wngkha? Chwng onekta news channel o chwng mung saklai rikha ebong FIR khlaimani kagoj chwng iko bo copy ri rikha. Nwng a jaga o no sai manano, tabuk ani oro copy kwrwi, ang totally ang nokharwi phaikha a jaga ni simi. Omoni bagwi ang pura mung ang sachok manliya. Jara netritto tongnai borok, borokni mung tei jara attack khainai borokno sinika tei borokni mungo FIR khlaijakha. Emne khorok bwswkni mung rok tabuk FIR wngkhna sir? Borokni mung taksik jora tei pas theke at jona moto wngnai. O, jara sini tongmani borokno rikha ta? Jara sini tongmani borok. Hwnkhe o jorao je wnglai tongmani, hwnkhe je norokni je sak dukhu manai khe khorok bwswk dukhu mankha? Khorok bwswk chini dukhu mankha, pas theke sat jona de at jona dukhu mankha, gurutoro char jona ahoto. Jebabe borok bukha. Mane onek jonno injection marikha chwng, mane Khowai hospital o chwng doctor ma phunukha hai ta. Erpore phunugwi ang borokno doctor phunugwi ang phaibaikha, tak borok bahai tong omo ang sasok maya. Aro tai kisa kisa chwng khwnamani sir, aro IPFT party bo tini nongni o jaga o joining khlaina hini khwnamani, abole bwswk jotoi kubui? Khwnadi, ani meeting khlaina thangkha, pura puri somosto kisu chini bistarito alochonar madhyome je joining wngkhamon, amo aste aste chwng thang tongmani madhyome no chini 10 theke 15 minute pore no chono attack khaikha, hwnkhe o jaga sabo joining khaina phaikha, sabo iko bo khlaikha, chwng omo sai manliya. Kintu ani program hwnkhe o jaga o BJP ni program, Bharatiya Janata Party, BJJM, Bharatiya Janata Janajati Morcha ni kaisa garuwa soba tongmani. Hwnkhe sir tei kaisa kok, aro o je IPFT ni borok bo thango, khwnaikha, khwnana bagwi thango ba join khaina thango hinwi khwnao, abole bwtwi? Amo norok khwnama bai to omo to ang sasok maya, kintu ani jotono o jaga Bharatiya Janata Party ni karyakarta ang nugo. Mane kunu IPFT ni borok kwrwi? IPFT ni borok tong phano le tamo le osubida ba, bo bole chini sorik dol. Aw, aw. Ha, tongwi mano nichoi tongkha hwnkhe ba. Aw. Ang sure ya. Tarpore bobo kaisa Tiprasa, bono bo thang khe le tamo wngkha ba, kuno osubida kwrwi. Chwng to Bharatiya Janata Party Narendra Modi ni je netritto, jebabe Biplab Deb ni netritto, jebabe Jishnu Debbarma mohodoy ni netritto, jebabe rajyo unnoyon wng tongo, amo se chwng tei sai sanani bagwi chini soba tongmani, o soba o je eibabe attack khaio nani chwngbo mane chini wansukmung baire. Tao, mane khaiya na tei khe khaipaiya hinwi norok bo wansukliya ta. Wansukmung bai de, kintu ang kaisa no Tipra Motha ni je bubagra ebong chini iko Tipra Motha ni je President Bijoy Kumar Rangkhol mohodoy no ang koina muchungo, omtwi borok no twiwi jodi thansa ni dige ringkha hwnkhe kunuk din success wngya, tai bo borok sothik borok no twiwi himya. Aw, aw. Hwnkhe sir, tei kaisa chwng paithak digio thanglainai je o jorao je tungphlai tongmani o jora rogo je baksa baksa ba bolong twi bakhugwi kharkha, baksa ba camp bisingo hapkha, aro hwnkhe aro camp bo gana hinwi chwng khwnao. Hwnkhe abo rok le bai khe ma khalai khna? Emon nwng je khwnamani omo 100% amo sothik je ang nijebo TSR camp o thangwi ang nijebo banchikha. Hwnkhe baksa borok bolong twi bakhlainai bo tongkha, baksa borok nok bisingo chopjaknai bo tongkha. A jaga o Birmohon ni bwsarok cherai barai tongo. A jaga o onek jon para ni cherai khanai tong. Borok ni gana porjonto omtwi attack khai tongmani cherai rok ni nichoi kirima hapnai kha o. Hwnkhe sir agami dino chini jubok rok ni bagwi omo somajo kolonkito. Tei ang kha khaio. Hwnkhe sir, je norokni o jaga o tini khorok bwswk, nokni Janata Party ni tini khorok bwswk, abo hai khe leader rok nokni oro tini je o program khaijak chini oro state leader tongo, chini Bharatiya Janata Party ni state ni onnotomo chini rurako netri chini bai Nomita Debbarma mohodoya tongo, ebong Mondal President Pradip Debbarma tongo, ebong jela ni Vice President Birmohon Debbarma mohodoy tongo, ebong Yuba Morcha Sutambor Debbarma tongo.